Псалъэр черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ «Акъылыр уасэншэщ, гъэсэныгъэр гъунэншэщ» программэр. Сабий ӏыгъыпӏэщӏэ, еджапӏэщӏэ. Ди дауэгъухэм зэрыфщӏэщи, Къэрэшей-Шэрджэсым деж социальнэ ухуэныгъэ зэхуэмыдэхэр щокӏуэкӏыр. Ахэм ящыщ зыщ ди хэгъуэгум къыщымыувыӏэу къэралым щымащӏэ сабий ӏыгъыпӏэхэр зэращӏыр. Атӏэ, къэдывгъэцӏыхужыт, анэ-адэ дапщэт чэзум хэтурэ зи сабийхэр еджапӏэм щӏэзыгъэхьэр? ӏуэхур апхуэдэурэ екӏуэкӏ зэрымыхъунур къызыгурыӏуа унафэщӏхэм къэралым бюджетым къыхагъэкӏри, хэгъуэгум трагуэшауэ щытащ ахъшэхэр. Иужьрейхэми зэманыр ямыгъэкӏуэду ӏыгъыпӏэхэр, еджапӏэхэр щӏын ирагъэжьащ. Мыбы хуэгъэзауэ Урысей Федерацэм хабзэ къыщыдагъэкӏам къызэрыщыгъэлъэгъуатэмкӏэ, 2070 гъэр икӏыху мылъку къыӏэрыхьамкӏэ дэтхэнэ хэгъуэгуми ухуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏами, иджы мы илъэсыщӏэ дызыхэбэкъуам и пэм къыщыщӏэдзауэ республикэм и ахъшэщ зэрыӏэбэжыфынур. Аращ унафэщӏхэр щӏэгъэхуэбжьауэ гъэ кӏуам щӏеужьэрэкӏам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр. Сабий ӏыгъыпӏэхэр здащӏахэм ящыщщ Зеленчук районыр. ӏыгъыпӏищ яухуэр, пӏалъэ зыхуагъэувыжахэм техуэ зэлъэщӏагъэхьэмэ, чэзум щэт мы районым яӏэжынукъым. ӏуэхум нэӏуасэ зыхуэтщӏмэ, къыхэгъэщыпхъэщ Зеленчук станицэмрэ Сторожевоймрэ сабий ӏыгъыпӏэхэр зэраутӏыпщар. Мыхэм ныбжьыщӏэ щиплӏрэ плӏыщӏрэ щаӏыгъщ, Зеленчукым щищ, къэнэжыр Сторожевойм. Къинэмыщӏауэ, мы районым хыхьэ жылагъуэхэу Архъыз, Лесо-Кефарь, Хасаут-Греческэ, Фроловскэ жыхуиӏэхэм сабий ӏыгъыпӏэ дэтакъым. Зеленчук жылагъуэм щыӏэ етӏуанэ курыт еджапӏэ зэрыт щӏыпӏэм сабий ӏыгъыпӏэ ӏыхьищу гуэшауэ дащӏыхьащ. Зеленчук районым архитектурэмрэ ухуэныгъэмрэкӏэ и отделым и тхьэмадэм къызэрилъытэмкӏэ, дяпэкӏэ сабийхэм я ӏуэхухэр нэхъри ефӏакӏуэурэ кӏуэнущ. ӏыгъыпӏэм къыщӏэкӏа нэужьи, абдеж дыдэм щыт еджапӏэращ зыщӏагъэхьэжынури. Сабий ӏыгъыпӏэкӏэ ди районыр къызэмыгъэпэщауэ щыткъым. Пэжу, ар здэщымыӏэххэри диӏэщ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, дэтхэнэ ӏыгъыпӏэм дежи зэгъэзэхуэжыныгъэхэр хуэм-хуэмурэ щыдогъэкӏуэкӏ. Зым псыр зрикӏуэ бжьамийхэр жьы хъуащ, адрейр щӏыуэпс гъуэзымкӏэ къызэгъэпэщакъым, ещанэми нэгъуэщӏ гуэр хуэщӏыжыпхъэщ. Мащӏэми, ахэри дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэщ. Ухуэныгъэу щы едгъэжьати, Зеленчукымрэ Сторожевоймрэ пылъхьэншэу псори щекӏуэкӏащ, ауэ Марыхъу деж къэдгъэувыӏэн къытхудэхуащ. Ипэреитӏым 2070 илъэсым и пэм едгъэжьауэ щытащ лэжьыгъэр, гъэ кӏуам зэлъэщӏагъэхьащ. Нобэрей гъащӏэм тегъэпсыхьауэ мыхэр щытщ, щӏыбми джэгупӏэхэр гъунэжу щащӏащ, еджапӏэм и щӏыгум зэритым щхьэкӏэ ахъшэшхуэ ирамытыну аращ къызэрызагъэпэщари. Сабийхэри ӏыгъыпӏэм щащта махуэм къыщыщӏэдзауэ еджапӏэр къаухыху зы щӏыпӏэщ зэкӏуэлӏэнур, жеӏэр Зеленчук районым архитектурэмрэ ухуэныгъэмрэкӏэ и отделым и тхьэмадэм. Ищхьэкӏэ зэрыхэзгъэщащи, районым хыхьэ Сторожевой жылагъуэми илъэс кӏуам зы сабий ӏыгъыпӏэ къыщызэӏуахащ. Абдежым щызэхэта хъызмэтым илъэс бжыгъэкӏэ ӏэщӏэлъа унэращ абы хухэхыжар. Иджы ар къыӏэрахыжауэ 2070 гъэм и сентябрь мазэ лъандэрэ зэрагъэзэхуэжащ, сабий 140 къащтащ. Сторожевой дэтщӏыхьар псынщӏэу сабийхэр ящтэну апхуэдэу гъэпса хъуащ. Атӏэ унэпкъыр щыӏэхэти, ахъшэ къагъэкӏуамкӏэ и кӏуэцӏыр къызыхуэтыншэу зэтрагъэпсыхьыжащ, пӏалъэ зыхуагъэувыжами ирагъэхъулӏащ. Адэкӏэ, Марыхъу щекӏуэкӏым дыӏэбэмэ, мыр Совет Союзыр щызэхэтами сабий ӏыгъыпӏэу щытащ. Унафэщӏ гуэрхэм хуэмыныкъуэу къалъытэри, республикэм и гъунапкъэхъумэхэм иратат. Иджы, мис абы зы корпусыщӏэ пащӏыхьащ, блыщӏ ищӏ щӏэхуэну. И кӏуэцӏми фӏыуэ елэжьахэщ. Къэнэжар щӏыуэпс гъуэз ешэлӏэнращ. Щӏыбым къыщӏашмэ, здэджэгунухэмкӏэ къызэгъэпэщынращ. Мис абы техуэну ахъшэр пэрыхьэту яӏэтэкъыми, аращ къыщӏагъэувыӏам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэри, къыджиӏащ архитектурэмрэ ухуэныгъэмрэкӏэ отделым и тхьэмадэм. Мы районым ит еджапӏэхэм и зэманым зэгъэзэхуэжыныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏауэ щытщ, арами, ныкъусаныгъи ямыӏэу пхужыӏэнукъым. Еджапӏэ щхьэхуэхэр гъэплъыгъуэ пӏалъэхэм гугъу йохь, щӏыуэпс гъуэзыр пэрыхьэту яӏэкъым. Еджапӏэхэмкӏэ районыр фӏыуэ дыкъызэгъэпэщащ, ауэ зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэри щокӏуэкӏ. Псалъэм папщӏэ, фӏамыщӏкӏэ дгъэплъхэр диӏэщи, ахэр щӏыуэпс гъуэзым пыщӏэжын хуейуэ къытхуэнащ. Нэхъ гугъуехь здэщыӏэр Архъыз жылагъуэ закъуэращ. Мыбы я ныбжькӏэ зэщхьэщыкӏыу сабийуэ щеджэ 202-рэщ зэрыхъур. Щӏыгум ехьэлӏа упщӏэхэр зэ зэфӏэха хъуамэ, мыхэм я дежи зы еджапӏэрэ зы сабий ӏыгъыпӏэрэ дэтщӏыхьынкӏи мэхъу, къыджиӏэкӏэрэ, дяпэкӏэ я мурадхэмкӏэ къыддэгуэшащ Зеленчук районым архитектурэмрэ ухуэныгъэмрэкӏэ отделым и тхьэмадэр. Мы ухуэныгъэ жыхуэтӏахэр зэлъэщӏагъэхьэмэ, нэхъ гукъеуэу къанэр Зеленчук жылагъуэм дэт езанэ сабий ӏыгъыпӏэр къызыхуэтыншэу зэгъэзэхуэжынращ. Атӏэ, унэр жьы зэрыхъуам къыхэкӏыу ныкъусаныгъэ куэд къыздешэр. Район унафэщӏхэм план зыхуагъэувыжамкӏэ, зэман гуэр текӏмэ, Даусыз къуажэми дяпэкӏэ сабий ӏыгъыпӏэ дащӏыхьынущ. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Еджапӏэм щӏэхъуэпсу. Хэти зэрищӏэу, ныбжьыщӏэр гъэсэнымкӏэ, гъащӏэм зэрыхуэфащэу хэшэнымкӏэ еджапӏэм и мыхьэнэр къызэрымыкӏуэу инщ. Сыту жыпӏэмэ, нобэрей щӏэблэращ пщэдей ди къэралым, республикэм и экономикэр и лъэр нэхъри быдэу зыгъэувынур, ди щӏэнхабзэ дахэр нэхъ лъагапӏэщӏэ нэзгъэсынур. Апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм, гупсысэкӏэм къегъэув мычэму еджапӏэр щӏэныгъэ куум щӏэбэныну, къыгуэх имыӏэу дэтхэнэ лъэбакъуэ ячми гъэсэныгъэ тэрэзыр щӏыгъун хуейуэ. Егъэджакӏуэхэм пщэрылъ зыхуащӏыжам хуэпэжкӏэрэ сыт щыгъуи лъыхъуэн хуейщ зэманым тегъэпсыхьа щӏэблэ лъэрыхь гъащӏэм зэрыхэшэным и ӏэмалхэм. Абы къыдэкӏуэу, гъэ къэсахэм я лэжьыгъэ мытыншым кӏуапӏэ зэхуэмыдэхэр, нэхъыфӏхэр зэрыхуащӏын хуейри зыщагъэгъупщэ хъунукъым. Псалъэм папщӏэ, еджэгъуэ илъэсыр едмыгъажьэ щӏыкӏэ, щӏэуэ къежьахэр зэдэкӏэ егъэджакӏуэ гупым зыдогъащӏэр, программэ зэхэдгъэувэхэми хыдогъэхьэжыр, къызжиӏащ нобэрей си псэлъэгъум. Ар Псэукӏэ-Дахэ къуажэм дэт курыт еджапӏэу Урысейм и лӏыхъужь Къардэн Уэхьид и цӏэр зезыхьэм и унафэщӏ Темыр Фаризэтщ. Езы Фаризэт утепсэлъыхьу щытмэ, мы курыт еджапӏэм и унафэщӏу зэрытрагъэхьэрэ илъэс пщыкӏущым зэрынохьэсыр. Икӏи мы бзылъхугъэ емышыжым а зэманым и кӏуэцӏкӏэ къыдэлажьэ егъэджакӏуэ гупым я гур къихьэхун, зэригъэубыдын хузэфӏэкӏащ. Унафэщӏу сыкъытрамыгъэхьэ щӏыкӏи мыбдеж ӏутхэм ипэкӏэ сымыцӏыхуа, сызымыцӏыхуа яхэтакъым, сыту жыпӏэмэ, сэ ахэм илъэс бжыгъэфӏкӏэ садэлэжьащи. Япэрей махуэм къыщегъэжьауэ, си къару къызэрихькӏэ гупыр нэхъри нэхъ зэрызэсшэлӏэнум сыхущӏэкъуащ, ноби ар щӏэзмыгъэхуабжьэмэ, ӏэпэдэгъэлэл сщӏыкъым. Абыкӏэ езыхэри щӏэгъэкъуэныфӏ къысхуохъу. Мис, уэри зэрыплъэгъуащи, зэдэлэжьа гупым ищхьэкӏэ тетхэр дэӏэпыкъуэгъуфӏ къыщытхуэхъум, фӏыуэ еджапӏэр еджэгъуэм хуэдгъэхьэзырыжащ. Ныкъусаныгъэ гуэрхэр зэфӏэтхын хуейуэ щыӏами, ахэри зэдыкӏэ хуэм-хуэмурэ зэлъэщӏэдгъэхьэжащ. Районми, республикэми я унафэщӏхэм дыкъагъэгугъащ ипэкӏи хуэдэу иджыри дэӏэпыкъуэгъуфӏ къытхуэхъунуи, еджапӏэщӏэ зэман кӏэщӏкӏэ тхуаухуэнуи, дэтхэнэ ӏуэхуми жыджэру дыпэрыувэр. Ахэр нэхъ псынщӏэу зэфӏэтхмэ, ди сабийхэри тыншыжынущ. Ар псоми нэхъапэщ, ахэращ япэу дызэгупсысри, къызжиӏащ унафэщӏым сыщыхуэзам. Зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэу еджапӏэм щрагъэкӏуэкӏахэм, адыгэбзэм гулъытэу хуащӏым, Псэукӏэ дахэ еджапӏэр тхылъкӏэ къызэзыгъэпэщам, гъэплъыгъуэм зэрызыхуагъэхьэзырам, республикэм щекӏуэкӏ зэхьэзэхуэхэм зэрыхэтым, увыпӏэ абдежым къыщахьхэм, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми къысхутепсэлъыхьыну унафэщӏ Темыр Фаризэт сэ зыхуэзгъэзащ. Фаризэт, псом япэрауэ сэлам гуапэ удох, тхьэгъэпсэуи бжыдоӏэр. Ӏуэхукӏэ узэщӏэгъэнам емылъытауэ, укъыдэпсэлъэну зэман къызэрытхуэбгъуэтам щхьэкӏэ. Къыдэдэӏухэм сэлам фызох. Дэтхэнэ еджапӏэми, Фаризэт, ныкъусаныгъэ зэхуэмыдэхэр къызэринэкӏыурэ лэжьэн къыхудохуэр. Зригушхуэн ӏуэхугъуэхэри гъунэжу яӏэщ. Атӏэ, уэ мыпхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыуиӏэкӏэ, егъэджакӏуэ гупым фи нобэрей лэжьыгъэм хуэгъэзауэ сытхэм я гугъу къытхуэпщӏын? Псэукӏэ дахэ дэт еджапӏэр егъэджэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ ехъулӏэныгъэ иӏэхуу солъытэр. Ди егъэджакӏуэфӏхэр диӏэщ. Егъэджакӏуэхэр йолэжь программэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ мэлажьэ, сабий нэхъ хэӏэтыкӏауэ зэчиифӏэхэр диӏэщ. А сабийхэм ядолажьэр хэхауэ. Конкурс зэпеуэныгъэ екӏуэкӏхэм хэтщ ди сабийхэр, ехъулӏэныгъэхэри яӏэщ. Иджыпсту ди еджапӏэм цӏыху 131 йоджэ. Абы 91-р еджэным япэ классым худогъэхьэзыр, адрейхэр япэ классым щыщӏэдзауэ епщыкӏузанэм деж щыщӏэкӏыжу ахуэдэщ. Къапщтэмэ, тху защӏэкӏэ еджэу, тхурэ плӏырэкӏэ еджэу апхуэдэу диӏэр еджэм и ныкъуэ дыдэм нэмысу щытщ, 92%-кӏэ къапщтэмэ. Ауэ тхукӏэ еджэми, тхурэ плӏырэкӏэ еджэми я щӏэныгъэр дэнэ кӏуэми къагъэлъагъуэу щытхэщи, абы дрогушхуэ еджапӏэр. Егъэджакӏуэхэм я лъэныкъуэкӏэ жысӏэну сыхуейщ, хуабжьу пылъщ егъэджэным, я ӏуэхум тегъэпсыхьащ, я ӏэщӏагъэм ӏэщӏагъэ зыпэрытыр къахъулӏэу мэлажьэхэр. Апхуэдэу и щхьэ егъэджэныгъи яӏэхэщ, ехъулӏэныгъэ куэди яӏэщ, апхуэдэу урысыбзэкӏэ иригъаджэу Ашыбокъуэхэ Аринат Хамталиевнэ, итӏанэ математикэкӏэ иригъаджэ Микеровэ Мэчэр Фатимэ, адыгэбзэкӏэ иригъаджэу Абдокъуэ Фатимэт Тимиржановнэ, инджылыбзэ ирегъаджэ Абдокъуэ Фатимэ Батырбековнэ, математикэмкӏэ хьисэп жыдоӏэ Гумжачевэ Аминат Шумаховнэ. Апхуэдэу егъэджакӏуэ куэд диӏэщ, псори къыздежьэри и пэщӏэдзэ классхэращи, абдейми егъэджакӏуэфӏхэр диӏэщ. Абдокъуэхэ Радимэ Давлетовнэ, Акӏэжь Луизэ, Бабий Фаридэ, Цагъэхэ Лянэ Залегиевнэ диӏэщ егъэджакӏуэфӏхэр. Къезбжэкӏыфынущ иджыри куэд ехъулӏэныгъэхэр яӏэу. Егъэджакӏуэхэм дащытепсэлъыхькӏэ, япэрауэ, щӏалэ фиӏэ? Щӏалэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, мащӏэ дыдэщ диӏэр, щӏалитӏщ къытхэтыр егъэджакӏуэхэм. Итӏанэ я ныбжькӏэ къэтщтэнщи, педколледжрами, Карачаевск дэт Къэрэшей-Шэрджэс университетрами къэзыухауэ, къыфхуэкӏуауэ ныбжьыщӏэ фиӏэ хуэдэ къыфхыхьэ сыту щыт? Ныбжьыщӏэ дыдэу дыбжыр илъэсищ нэхъ мылажьэхэращи, иджыпсту апхуэдэ диӏэкъым. Фызэхурокъухэ? Дызэхурокъухэ-тӏэ. Зы зэманкӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, егъэджакӏуэхэм я улахуэр цӏыкӏуу зэрыщытым къыхэкӏыу, нэхъ ныбжьыщӏэхэр еджапӏэм ӏукӏыжу ирагъэжьат. Атӏэ нобэ егъэджакӏуэм и улахуэр нэхъ къэӏэтыжа? Мащӏэу нэхъ зэтес хъужащ, ауэ нэхъыфӏами хъунут. Нэхъыбэ хуэфащэу солъытэ егъэджакӏуэм. Егъэджакӏуэм иримыгъэджа зы цӏыху ехъулӏэныгъэ иӏэу псэукъым, егъэджакӏуэм щӏэныгъэ зэримыта зыри губзыгъи хъуакъым, еджагъэшхуи хъуакъым, ӏэнатӏэшхуи зыми иубыдакъым. И пщӏэр нэхъ лъагэмэ, И улахуэри абы тегъэпсыхьауэ, а игури и псэри цӏыхур етауэ сабийр къэӏэтыным, сабийр егъэджэным абы щыпэрыткӏэ нэхъыбэ хуэфащэу собж сэ. Гурыӏуэгъуэщ. Мы иужьрей зэманхэм хуабжьу сабий ныкъуэдыкъуэхэм, еджапӏэм къэмыкӏуэфхэм гулъытэу хуащӏыр нэхъ ин хъуауэ щытщ. Псалъэм папщӏэ, къуажэ ахуэдэ сабий здыдэсхэм егъэджакӏуэ щхьэхуэхэр ирапхыурэ, компьютерхэр сабийми егъэджакӏуэми хуагъэувурэ зэдагъэлэжьа. Иужьым илъэс кӏуам ипэм къыщыщӏэдзауэ еджапӏэхэм де пандусхэр ящӏу, сабий гукъыдэж зиӏэу и ныбжьэгъухэм яхэсу еджэну, зы дерс закъуэми, дерситӏми я узыншагъэм тегъэпсыхьауэрэ щӏэсыфыну щытхэри еджапӏэм къашурэ ягъэпсащи, фэ абы и лъэныкъуэкӏэ фылажьэу сыту программэм фыхиубыдауэ щыт? Долажьэ дэ ахуэдэ программэ дэ ди еджапӏэм и щытыкӏэм елъытауэ а условиеу хъуар здиӏэ еджапӏэхэм дащыщкъым дэ уэ зэрыплъагъущи. Ауэ сабий сымаджэ диӏэщ, ди жагъуэ зэрыхъунщ, ауэ зы сабийщ иджыпсту диӏэри, ар къэкӏуэфкъым, еджапӏэм къэкӏуэфкъыми, епхауэ егъэджакӏуэ диӏэщ, долажьэ. Кӏуэурэ долажьэ. Кӏуэурэ долажьэ. Нэгъуэщӏ кӏуэурэ здэлажьэу щытауи сабиитӏ диӏэщи, ахэр къокӏуэфри, къакӏуэурэ мыбдей идогъаджэ, классым хэсу йоджэхэр. Дауэ уеплърэ, укӏэлъыкӏуэу сыту щытмэ нэхъыфӏ хьэмэ сабийр къакӏуэу и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм яхэту дерсым щӏэсмэ нэхъыфӏ? Къэкӏуэфу я дерсым щӏэсу и ныбжьэгъухэм яхэтмэ нэхъыфӏу къызолъытэ, езы сабийм и дежкӏэ. Цӏыхум яхэтмэ, абы нэхъыфӏ щыӏэкъым яхэтыфмэ. Тӏэкӏуи нэхъ зыкъызэкъуех. Нэхъ икӏи нэхъ зыкъызэкъуех, псалъэм папщӏэ, дэ зы щӏалэ цӏыкӏу диӏэщ, и ныбжьыр щынэсам дей мыкӏуауэ, илъэс бжыгъэкӏэ къыкӏэрыхуауэ еджапӏэм щыкӏуар. Ар и зыхэс и ныбжьэгъухэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыжьщ, и теплъэкӏи зэрынэхъыжьыр болъагъу, и акъылри нэгъуэщӏщ, ауэ икӏи зыкъызэкъуеха, икӏи яхозагъэ дахэ цӏыкӏуу дыщогуфӏыкӏ абы. Фаризэт, иужьрей илъэсхэм дызыщыпсэу къэралым деж еджакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэри, егъэджакӏуэхэри, уеблэмэ еджапӏэ унафэщӏхэри зыхэт зэпеуэныгъэхэр, зэныкъуэкъуныгъэхэр гъунэжу къыщызэрагъэпэщ. Атӏэ фэ сыт хуэдэ зэхьэзэхуэхэм фыхэтауэ къытхуебжэкӏыфыну, дауэ ахэм зыкъыщывгъэлъэгъуа? Нэхъ иужьрейуэ нэхъ утепсэлъыхь хъуну дэ диӏэу къэслъытэр ди хъыджэбз цӏыкӏу епщӏанэ классым еджэу Бабий Заирэ республикэм зэпеуэныгъэ щыӏат. Абы япэ увыпӏэ къихьащ математикэмкӏэ икӏи саугъэт сыт къыхуагъэфащэри илъэсыщӏэр къихьэным ипэкӏэ ахуэдэу ар ахуэдэ ехъулӏэныгъэ диӏэщ. Абы ипэкӏэ мы иужьрей илъэсхэм Анчокъуэхэ Лилэ жыуэ ар иджыпсту етӏуанэ курсым щоджэ Ставрополь медицинэ академием. А цӏыкӏур Умники и умницы Карачаево-Черкесии зэпеуэныгъэ япэ дыдэ илъэс щыӏам хэтри икӏи щытекӏуащ, икӏи Москваи щыӏат ар. Ахуэдэу сабий зэчиифӏу нэгъуэщӏхэри диӏэщ, олимпиадэхэм хэтхэщ, международнэ конкурсхэм хэтхэщ, заочнэу иджы ди гуапэ зэрыхъунщи, конкурс куэд йокӏуэкӏхэри щыхэтщ абыхэм ди сабийхэр. Мис мазэ бжыгъэ къэнэжар фи егъэджэгъуэ илъэсыр, фэ фейр тӏэкӏу нэгъуэщӏу ябж, еджэгъуэ илъэсри. Ар щиухым и дей ищхьэ классхэм хэсхэм ЕГЭ-р ятыну, зыуэ щыт экзаменри. Абы дауэ зыхуэвгъэхьэзырэ? Ипэкӏэ куэд щӏакъым зэрыщӏидзэри, а илъэс бжыгъэм дауэ фи еджакӏуэ цӏыкӏухэм ар къызэранэкӏрэ? Абы и лъэныкъуэкӏи ехъулӏэныгъэ диӏэщ ди еджапӏэм. ЕГЭ-р къызэрежьэрэ ди зы сабий хуэмытауэ къыщӏэкӏакъым, ди зы сабий аттестат къимыхьу щӏэкӏакъым, ари ехъулӏэныгъэу собж. Догъэхьэзыр, егъэджакӏуэхэр псэемыблэжу пылъхэщ, дерсым дей зэрыдэлажьэм къинэмыщӏауэ, Аргуэру дерсхэр яуха нэужькӏэ долажьэхэ иджы интернеткӏэ уолэжьэф. Хуабжьу куэд къыбогъэсэбэпыфри, ӏэмалу щыӏэр къамыгъанэу къагъэсэбэп ди егъэджакӏуэхэм. Сабийхэми епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм щӏэсхэр еджэну, ищхьэ еджапӏэхэм щӏэтӏысхьэну зи мурад сабийхэращ абы еджэхэр, яфӏэфӏу, я щӏэщыгъуэ имыкӏыу ахуэдэу долажьэхэ. Еджапӏэ унафэщӏ куэдым къызэрыджаӏамкӏэ, зыуэ щыт экзаменхэр зэрыхуэфащэу яхуэмытынкӏэ шынэурэ еджапӏэм щӏэс сабийхэр, псом хуэмыдэу ебгъуанэ классым хэсхэр, щӏокӏри, Черкес къалэм дэт колледж сытхэм щӏохьэр. Фэ фи дежи ара ӏуэхур зэрыщытыр? Ебгъуанэм къахокӏ апхуэди, апхуэдэ зырызи къахокӏ, ауэ нэхъыбэр къонэ. Иджысту уи гупсысэр къэсцӏыхуну сыхуейщи, мис мы зыуэ щыт экзаменыр къызэрырагъажьэрэ сабийхэмкӏэ, ахэм я анэ-адэхэмкӏэ егъэджакӏуэ дыдэхэр къызощтэри, я ӏуэхур нэхъыфӏ хъуа хьэмэрэ япэм щыту ӏуэхур зэрекӏуэкӏар, экзаменхэр яту, итӏанэ здыщӏыхьэну ищхьэ еджапӏэхэм деж щатыжу зэрыщытар нэхъыфӏ? Дауэ феплъ? Сэ сызэреплъри, ЕГЭ-м фӏы куэд хэлъщ, фӏыр нэхъыбэу къызобж. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сабий еджам зэреджар къегъэлъэгъуэжри, абы елъытакӏэ здыхуэфащэм дей щӏотӏысхьэри, адэкӏэ йоджэ. Нэхъыфӏу собж, нэхъыфӏ хъуауэ. Куэдым ар къагурыӏуэкъым, къащохъу нэхъ хьэлъэ хъуауэ, абы нэхъ ӏей ищӏауэ я ӏуэхур арщхьэкӏэ узэджар ущӏэтӏысхьу къэбгъэлъэгъуэжыным зыри хэлъкъым. Ар зыри зэран къыхуэмыхъуу, зэрекӏуэкӏыпхъэм хуэдэу экзаменыр екӏуэкӏмэ, дахэ цӏыкӏуу мэлажьэ, мыбдей зэрылажьэм хуэдэщ, ар дерс кӏуэцӏым дей зэрылажьэм ещхьыркъабзэщи, мэлажьэ и щӏэныгъэ и щхьэм илъыр къегъэлъэгъуэжри, адэкӏэ къихьам елъытакӏэ здэкӏуапхъэм макӏуэ. Иджы сабийхэм я гъэсэныгъэмкӏэ дыӏэбэнщи, япэм сабийхэм гъэсэныгъэу яхэлъамрэ нобэ яхэлъымрэ зэщхьэщыкӏыныгъэ гуэрэ яӏэу пӏэрэ? Яӏэщ. Яӏэщ, сэ сызэреплъымкӏэ. Нэхъыфӏ, нэхъ ӏей? Тӏэкӏу нэхъ декӏэкӏуа хуэдэу къысщохъу. Ди хабзэхэр тӏэкӏу нэхъ дыӏэпоху. Гъэсэныгъэр сэ къызэрысщыхъумкӏэ къыздежьэр унагъуэращ. Иджы ди адэ-анэхэр щӏалэхэщ, нэхъ лэжьэным, нэхъ хущӏэмыхьу, зэман ямыӏэу сыту ахуэдэу щыту абы къыхэкӏыурами сщӏэкъым, ауэ нэхъ ди хабзэр нэхъ тхъумэфу, хабзэ дахэхэм демылъэпауэу ахэр зыхэтлъхьэжмэ нэхъыфӏт. Дэ сабийхэм я гъэсэныгъэм дытопсэлъыхь, тӏэкӏуи нэхъ екӏэкӏуа хуэдэу къыпщыхъуми, мис мы еджапӏэм дей музей фиӏэ. Фи къуажэм хуабжьу цӏыху щэджащэхэр, ахэр щӏэныгъэшхуэ зимыӏами, я лӏыхъужьыгъэкӏэ къэзыгъэлъэгъуа исти псори зэхэту хуабжьу цӏыху узытепсэлъыхьын щапхъэ хъунхэр къыдэкӏауэ щытщи, абыхэм я гъащӏэхэр зэрекӏуэкӏауэ щытар фи сабийхэм ящӏэу, ар тӏэкӏу щапхъэ къытрахыу къэтэджыным хуэгъэзауэ лэжьыгъэ гуэрхэри евгъэкӏуэкӏрэ? Абы и лъэныкъуэкӏэ ди еджапӏэм лэжьыгъэшхуэ йокӏуэкӏ. Псоми зэрыфщӏэщи, ди еджапӏэм Урысейм и лӏыхъужь Къардэн Уэхьид и цӏэр зэрехьэ. А щӏалэр илъэс 90 фӏэкӏа мыхъуу хэкӏуэдащ, зауэм и псэр итащ икӏи абы и щапхъэмкӏэ ди сабийхэр догъасэ. Атӏанэ еджауэ, я лэжьыгъэкӏэ, я ӏуэхущӏэкӏэкӏэ, я акъылкӏэ къахэщу цӏыху куэд, нетӏэ уэ зэрыжыпӏащи, цӏыху куэд ди къуажэм къыдэкӏащ. Абыхэм я щапхъэмкӏи сабийхэр догъасэ. Акъбащ Борис и махуэр февралым и пщыкӏуплӏыращи, зы илъэс дэмыкӏыу абы гу лъыдотэ. Нэгъуэщӏи Бэчыжь Лейла еджагъэшхуэ ди къуажэм къыдэкӏащ, Темыр Абубэчыр банкым щылэжьа я цӏыхугъэкӏэ, я акъылкӏэ, щӏэныгъэкӏэ цӏэрыӏуэ щыхъуауэ. Абыхэм датопсэлъыхь, ди музейми абыхэм я материалхэр щӏэлъхэщ, ахэм махуэ яхухыдох, дерс яхухыдох, апхуэдэу дролажьэ а ӏуэхум. Си псэлъэгъуми зэрыжиӏащи, дэӏэпыкъуэгъухэр къагъуэтурэ зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏами, иджыри яхузэнэмыгъэса ӏуэхугъуэхэр щыӏэщ. Еджапӏэ ущыхъукӏэ зэи уэ узэрыхуей дыдэу уелэжьэфынукъым, тхузэфӏэкӏыр аращи, ныкъусаныгъэхэр нэхъ мащӏэ дощӏ. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, егъэджакӏуэ гупым хуабжьу ди гуапэ хъуащ илъэс къызэднэкӏам апхуэдиз дэӏэпыкъуныгъэ зэрыдгъуэтар. Сабийхэращ а псори щӏэтщӏэри, Тхьэм узэрелъэӏунщ, деджэну жыӏэ закъуэмэ, нобэ пэрыуэгъу лъэпкъ щыӏэкъым. Егъэджакӏуэ зэдэлажьэхэмкӏэ зыкъэзгъэзэжынщи, ди лэжьапщӏэр иджыри тхухагъэхъуатэмэ, дэтхэнэми гукъыдэж ин диӏэу дыкъэкӏуэнут. Ныбжьыщӏэ къытхыхьэхэри мащӏэми, егъэджакӏуэхэращ жыхуэсӏэр, япэм улахуэ зэрыцӏыкӏум игъэшынэти нэгъуэщӏ лэжьапӏэ кӏуэхэт. Иджы нэхъ зэпӏэзэрыт хъужащ. Атӏэ егъэджакӏуэхэр зыгуэркӏэ къыдомыхьэхмэ, гулъытэ нэс яхуомыгъуэтмэ, дяпэкӏэ хэт еджапӏэхэм ӏутынур, сабий къытщӏэхъуэр тхуезыгъэджэнур? Дыхуейт ди щхьэкӏэ тет унафэщӏхэм, республикэрами, къэралрами, зэман куэд трамыгъэкӏыу мы ӏуэхугъуэр тыншу зэхагъэкӏыну, егъэджакӏуэм и гугъуехьыр зыхуэдизыр зыхащӏыкӏыну, абы техуэ улахуи ирату ягъэпсыну. Зы унафэщӏи, зы еджагъэшхуи егъэджакӏуэр къыщхьэщымытауэ хъуакъым, и гукъеуэ къызжиӏащ Фаризэт сыщепсалъэм щыгъуэ. Ди дэӏуэгъухэм фщыщ куэдыр фыщыгъуазэу къыщӏэкӏынщ, къэрал программэр игъэзащӏэкӏэрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рэшид унафэ ӏэ зыщӏидзам ипкъ иткӏэ Псэукӏэ-Дахэ къуажэм еджапӏэщӏэ дащӏыхьыну зэрызагъэхьэзырым. Икӏи ар 1700 гъэм зэлъэщӏагъэхьэну арат ухуакӏуэхэм зэрахуэунэтӏатэр. Пэжу, нобэкӏэ иджыри зы лэжьыгъи абы хуэгъэзауэ нэхъ мащӏэрей дыдэми зэфӏэхауэ щыткъым. Ар хуабжьу ягу къоуэр егъэджакӏуэ гупми жылэдэс нэхъыжьыфӏхэми. Фаризэт, мыпхуэдэ еджапӏэ ухуэныгъэщӏэр къыдэхыным, тхылъхэр зэфӏэхынымкӏэ хэт дэӏэпыкъуэгъу къыфхуэхъуар? Мы ӏуэхум илъэс бжыгъэ куэд щӏауэ яужь дитщ. Сэ сяпэкӏи ирипсалъэт къуажэри, еджапӏэри, сэри лэжьэн зэрыщӏэздзэрэ сетӏысэхакъым, ауэ и цӏэ къисӏуэну сыхуейщ Къэзанокъуэ Кърым. Хуабжьу зыкъытщӏигъэкъуа, хуабжьу и лъэкӏ къимыгъанэу депутат зэрыдиӏэр къыщытщӏар ар депутат дэ ди лъэныкъуэмкӏэ щыхъуаращи, тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуей псоми зэрыкъуажэу къыдбгъэдэкӏкӏэ. Абы и фӏыщӏэкӏэ абы къыдэӏэпыкъуащ Късал Валерэ. Абы и фӏыщӏэкӏэ ӏуэхур къехьэжьа хъури, техническое заключение ирагъэщӏащ ар. Сэ сщӏэрэ письмо дытхми, къедгъэблагъэӏэми, едгъэплъми, а ӏуэхур къэтӏэт зэпытурэ, дытепсэлъыхь зэпытурэ, апхуэдэурэ къехьэжьа хъуа. Хьэбэз район администрацэми зыкъытщӏегъакъуэ, и лъэкӏ къигъанэкъым. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь мэхъу. Арщхьэкӏэ ди республикэм и ӏэтащхьэм дыкъигъэгугъащ дяпэ мартым ехъулӏэу еджапӏэр хьэзыр хъуну жиӏащи, догугъэр. Илъэс къакӏуэ. Илъэс къакӏуэ, илъэс къакӏуэ. Нобэкӏэ сыт ящӏар? Иджыпстукӏэ зыри ящӏэкъым. Къехьэжьа ӏуэхур къагъанэри дэкӏыжахэ, ауэ догугъэ. Нобэ фимыӏэу сыт абы хэтыну еджапӏэщӏэм? Ди кабинетхэр ирикъуу щытынущ. Итӏанэ ирикъукъыми дэ сменитӏу долажьэ. Хуабжьу хьэлъэщ апхуэдэу лэжьэну. Атӏанэ иджыпсту санпин жыхуэтӏэ еджапӏэм условиеу иӏэн хуейхэм щыщу дэ куэд диӏэкъым. Хуабэщ, щӏыӏэм дискъым, сэ сщӏэрэ ара. Нэхъыбэкӏэ дызэрыгушхуэнышхуэ диӏэкъым иджыпсту. Ауэ сытри, сыт и лъэныкъуэкӏи сыт хуэдэри еджапӏэм иӏэн хуейуэ хъуар хэту ахуэдэу тхуащӏыну ара зэрыщытри догугъэ. Тхьэ уигъэпсэу, Фаризэт, зэман къэбгъуэту къызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэгъухэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си упщӏэхэм жэуап къезытар, еджапӏэм зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэу щрагъэкӏуэкӏахэм, егъэджакӏуэ гупыр зэрызэдэӏэпыкъум, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми къытхутепсэлъыхьар Псэукӏэ-Дахэ къуажэм дэт курыт еджапӏэм и унафэщӏ Темыр Фаризэтщ. Фэ федэӏуащ Акъылыр уасэншэщ, гъэсэныгъэр гъунэншэщ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Ацын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэтыр 9-м Москва федэӏу.